maliit. Ano yan? Black. Black. Oh, ang galing. Black. Black. Ito. Anong color to? Black. Ito, anong color to? Ayun. Orange. Orange. Short mo. Ito. Ay, yung tinapay. Yung ano yung balot ng tinapay. Yung primo, anong color yan? Ay, anong color yun? Ah, blue. Ay, ito anong color to, Tan? Isip. Black. Ito, Dan. Ito. Pink. Sa white. Ay, white daw yun sa kanya. White. Ito, ano lang color to? Black. Tingin, oh. Oh, may mahilo. Mahilo, mahilo, mahilo. Hello! Say mo, hello! Ayan. Bakay baboy! Bye-bye, Kapoy. Masayaw ka daw sayaw. Sayaw. Tapos mamaya papanoorin mo. Sayaw ka. Bilis mo, bilis. Ayan, sayaw ka. Tapos mamaya papapanood mo. Makikita mo. Tan. Bilis mo. Ay, ano yan? Tingin sa camera. Tingin ka sa camera. Tingin Pag ka. going gulinit yan, going sasali ka sa going gulinit. Ipadala yun sa going gulinit. Tingin, tingin. Papogi, papogi. Papogi, papogi. Kapagi. Kapagi. Yung may papogi ka,